Ишдыру еиԥш, Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи республикатә спартакиадаҟны еицлабуеит 14 спорт хкы рыла. Рашәарамза 2 рзы Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спорт школ ахыбраҿы имҩаԥган аҩбатәи аспорттә хкы анапылампыл азы акомандақәа рыбжьара аицлабрақәа. Урҭ мҩаԥысуан хымш рыҩныҵҟа. Уи аамҭа иалагӡан акомандақәа ирылахәыз азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит. Убас шакәугьы, ари аспорт хкы аганахьала макьаназы ҳхьысҳауп ҳәа азгәеиҭеит аицлабрақәа рҿы аӡбаҩ хадас иҟаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Лакрба. Аҷкәынцәа командак ыҟоуп, аӡӷабцәа быжьба, араионқәеи агороди. Ну, иуҳәозар, шазыҟаҵоу даара ҳгәы иаабахәо усуп. Аԥыхьа 10 шықәса, 15 шықәса раԥхьа иҟаз ыҟаӡам. Еиҵаханы иҟоуп. Зегьы ахьубо, х-командак азыҟаҵоуп ԥшь-командак рҟынӡа, аҭыԥҳацәагьы аҷкәынцәагьы. Урҭ хар рымаӡам. Аха иҵегь еиӷьызар ҳҭахын, аха спортсменцәа ыҟамкәа аӡәы-ҩыџьа акоманда цыԥхьаӡа аӡәы-ҩыџьа иалухратәы иҟоуп. Уи урҭ ара аминистргьы дыҟан, уигьы иаҳҳәеит, аҷкәынцәагьы иарҳәеит, иааизганы абзиақәа, џьа еизганы разыҟаҵара ҟаҵазар 10 мш ҳҳәап, шықәсыкала ҩынтә-хынтә, нас џьара Нхыҵҟа иагаратәы. Ԥыхьа ус иҟан. Еидкыло Аԥсны акоманда еизыргон аҭыԥҳацәеи аҷкәынцәеи. Нас хынтә, ԥшьынтә, хәынтә атәым ҳәынҭқарқәа рышҟа ицон, еицыхәмаруан. Афиналтә хәмаррақәа рыҟны ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиқәшәеит Гәдоуҭеи Гәылрыԥшьи рраионтә командақәа. Араҟа ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭа. Ишдыру еиԥш, анапылампыл ари акомандатә хәмарроуп. Хәыҷык иаҳцәуадаҩын, аха нас ҳамч зегь ҳаилаҵаны, ишаҳҭахыз зегь иаҳҵеит, ахԥатәи аҭыԥ иаҳгеит. Иаҳҭахын даараӡа актәи аҭыԥ, аха иамуӡеит. Егьи ашықәсан актәи аҭыԥ иаҳгоит. Аицлабра аихшьалақәа рыла аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Гаграа, аҩбатәи Аҟәаа, ахԥатәи Гәдоуҭа. Анаҩсан еицлабуан аҷкәынцәа ркомандақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.